Ekipa avansadu husi Índia hala'o observasaun direta ba kondisaun reál Parlamentu Nasionál, molok Prezidente Parlamentu Índia mai vizita Timor-Leste. Tersa-feira, loron 23 fulan Jullu tinan ne'e, ekipa avansadu husi Índia mai halo observasaun direta ba kondisaun Parlamentu Nasionál, liuliu ba tuur fatin hanesan meza no kadeira, antes Prezidente Parlamentu Índia mai Timor-Leste iha loron 15 fulan Agostu tinan ne'e. Jornalista sira koko atu halo entrevista ho ekipa avansadu ne'e, maibé sira rejeita fó komentáriu ho razaun mai halo observasaun de'it. Aleinde ne'e, ekipa avansadu Índia ne'e tenta atu hasoru malu ho deputadu sira, inklui ho Prezidente Parlamentu Nasionál, maibé la konsege tanba Parlamentu Nasionál daudaun ne'e iha hela tempu resesu, enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hala'o viajen hela ba rai-liur. Nune'e hafoin hala'o observasaun, ekipa avansadu ne'e kontinua kedas ba observa Muzeu Rezisténsia Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.